Jadi, tu hamu parmusik nami. Gabe ma, gabe, gabe. Ala laho borhat ma hami mandapothon dengan tutur nami, i ma tulang ni hela nami, marga Sihotang, annon pe sungkun-sungkun nami. Jolo sahat do desa, baru sungkun pe musik. Di hamu parmusik nami, asa baen ma musik na hot parmusik. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Horas. Andorang so tabuka bangkadanta, molo didok natua-tua, tintin sanggar binaen huru-huruan, jolo sinungkun marga tong asa binoto partuturan. Gabe, gabe. Marga dia ma margamuna, ampara sidoli? Sihotang ma hami amang marga nami, sian Pargilitan ma huta nami. Siki. Gabe ma, ampara di bagasan tingki on, marolop-olop jolo marlas ni roha hita, marhite anak dohot boru ni ruas ni hulahula i. Naung manjalo pasu-pasu pardongan saripeon, sardongan joro ni Tuhanta, marhite-hite naposona, anggiat ma gabe rumah tangga na imbar, adenggan tu joloan ni ari on, na tongtong marhabiaran tu Debata. Laos di bagasan sadari on, ampara sidoli, ro ma hami mandapothon hamu, ala tung balga do hujalo hami sinamot ni borunta i. Alai molo didok natua-tua, molo songon pe nang na boi hulean hami tu hamu, ampara sidoli nami, songon sinamot ni borunta i, i ma sinamot ni beremuna on, hela nami on, las ma rohamu, didok natua-tua, tintin ma nang tinopa. Gabe ma, gabe. Molo so sadia sinamot ni borunta i na boi tarpasahat hami tu Amanta Debata, antong na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Hata nami, pasahat ma. Talo ma inang. Sahat ma tu hamu ampara sidoli. Ima ate. Songon nidok ni amparangku nangkaning, na ro hamu tu tonga ni jabu nami, di na manungkun hamu nangkaning marga nami. Molo hami pe tong do sungkunon nami margamu amang, asa gabe marsihorasan hita, di na jalo hami siluamuna sinamot ni borunta. Gabe ma jo amang, paboa hamu ma jo margamu. Mauliate ma ampara sidoli, ia marga nami, marga Silitonga, na marhuta di Parabang Soe. Gabe jala horas. Songon i ma di hamu ampara sidoli. Gabe. Ingot do hamu tutu di angka poda ni natua-tua, di na manjalo sinamot hamu sian borunta, sian jolomuna. Las ma roha nami disi, songon na nidok ni natua-tua, pinantikhon bujur ma tu tonga ni tapian. Sai tu dia borunta on mangalangka do berenta on na marsogot. Sai tusi ma dapotan parsigabean. Ima tutu. Nuaeng pe, ala nunga adong do tingkina hita ampara sidoli marsigabe-gabe. Hurasa tu borungku dohot tu berengku ma jo hurangkon ate. Gabe, gabe ampara. Bisa. Songon i ma tutu, baru tutu angka na denggan. Songon i ma tutu di hamu na tong hami ma di haroromuna nangkaning naung pasahat hamu sinamot sian marga Silitonga tu hami. Las ma roha nami disi na manjalo i. Sai anggiat ma tu joloan ni ari tu dengganna hita na marampara. Molo tung di ulaon sadari on, ala hamu ma tutu di jolo sadari on. Molo tu ari marsogot, di ulaon angka loloan ni ari, marsijolo di pudi ma hita tutu di angka ulaon. Jadi songon i ma dohonon nami tu hamu, horas ma hamu na pasahathon, horas hami tong na manjalo. Songon i ma tutu di hamu, lae nami, ito nami. Las roha nami di boa-boa dohot undanganmu naung manjalo pasu-pasu pardongan saripeon berengku sijamatan sian jolomu, mangalap boru Silitonga. Las sian roha nami. Ndang diboto hami ari marurat dohot ari logo. Dohot borngin pe marsulu-sulu bintang do hami holan mandodani tu hutamu on ito dohot tona i. Di las ni roha nami i, ro do hami lae menyaksikan. Diboan hamu do tu bagas joro ni Tuhan i, di na manjalo pasu-pasu i sian bagas joro ni Tuhan i. I do tutu molo hita halak Kristen, jala hombaran do gelleng molo manjalo pasu-pasu pardongan saripeon sian bagas joro ni Tuhan i. Songon i ma ito dohot ho bere, dohot ho ito. Dohot laengku, pempeng saur matua ma ho tuan marsogot. Di na paihutihut angka pahompu, anak na paduahalion ho laengku, pangolihon anak, las rohanami. Di ho bere Jonathan. Dipaihutihut hami do ho bere. Mulai sian na mangalului karejo ho, di jolo ni tulangmu do ho. Sahat tu na manjalo pasupasu pardongansaripeon ho, tetap tong di jolo nami ho bere. Manat do dohonon nami tu ho bere da. Sahat do pasupasu ni tulangmi di ho dohot hita na humaliang. Nuaeng pe asa las roha nami marsogot bere, ingkon bagak do ho marrumah tangga, jalankon barita horas, barita gabe, jalankon barita na denggan do bege ni tulang, asa tamba umur ni omakmu dohot laengku tu ari marsogot. Songon i ma dohononku tu ho bere da. Sahat do titip salam ni tulangmu Pak Deo sian Medan tu ho. Mauliate ma. Toho do ho tutu boru Silitonga, molo di jolo ni marga Silitonga. Alai, ala nunga dijalo hami inang borungku sian sinamot i. Nga boru hotang be ho, nga tamba bilang-bilang di ahu inang. Boru hotang do ho molo di jolo nami. Jala nga gabe tamba ho inang boru tanggung jawab nami. Molo tu ari marsogot boru. Songon amang si Kembar. Bapa inna tu ahu. Molo huingot do nian borungku, sada do borungku ito. Alai molo didokkon i bapa tu ahu. Amang, tamba umurhu. Tamba jagongku. Jagongmu ito. Boru hasian. Molo didokkon ho bapa marsogot melalui Facebook i, didokkon ho tu ahu mandok bapa. Luar biasa hurasa bapa ni Sitorus, marga Sihotang na Sungkun i. Hape karejoku so adong. Hape tamba borungku marsogot di tonga ni Jakarta. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma ito, boru Silitonga, boru Hotang. Nga tamba be ho ito margam, molo di adat, molo di tatahan, tetap do ho boru Silitonga. Alai anggo di jolongku di ahu, dohot di hami na jongjong on, boru Hotang do ho inang. Asa mansai tu isi inang, molo tung adong na humurang na umbereng ho marsogot. Unang paboa tu amparankon marga Silitonga, na sian Parapat on. Tu ahu inang mangalualu. Boha do bapa? Songon na laho mandalu ila berem on nimmu. Ahu pe tusi. Ro pe ahu tu Jakarta. Adong do bere di biasa, di bere garisan, dohot jalan tol pe nga bagak, atau patok do. Disi inang da. Asa manat, unang tarrurung, nang unang tartutup. Manat-manat da, manat marrumah tangga da. Jadi molo songon hon i pe inang. Molo tung mulak pe ari marsogot tu tano pangarantoan i. Sahat-sahat di solu ma sahat tu bontean di las. Molo nga sahat ho inang, inang manjalo pasupasu pardongansaripeon. Sai gabe sai horas ma ho da. Songon i ma dohonon nami, mauliate ma dohonon nami tu hamu ampara sidoli nami, marga Silitonga Malonjang. Dokkon hatana, Amang Sisi. Emma tutu. Iya, mengkel hita, mengkel hita. Unang Jadi, asa taujungi di hamu parmusik nami. Asa dapot angka. Asa ro hami manjalang ampara sidoli nami. Baen ma amang musik na hombar tusi. Sigabe amang. Jadi tauduti ma, amangboru. Pintor dipasingkop ma. Asa torop hatop.